programm siin jooksvalt täna on muutunud, siis ma lõpetuseks annakski sõna veel Andreis Vassiljevsile, kes räägib siis natukene, mida teha nende andmetega, kui teil neid on ja kuidas neid ette valmistada selleks, et automaattõlge neid saaks kasutada ja sellega ma arvan, et me täna lõpetame tegelikult. Väljas võib veel vestlust jätkata, kohvilaud on ka kaetud, nii et enne ette plaanitud töörühmad me siis jätaksime see kord ära, sest muutub kogu ürituse liiga kurnavaks. Please. Yeah. Okay, thank you. This final presentation. See viimane ettekanne räägib siis praktilistest punktidest, mis puudutab siis andmete tegevuse koordineerimist. Jällegi, et korrata põhilist sõnumit, kuid näidata seda ka visuaalselt teile. Masintõlke kvaliteet oleneb, kui palju andmeid masinal on. Siin all näete sõnade või siis sõnaühendite arvu ja siin on selline blue score hinne antud nendele andmekogudele, mis hindab andmete kvaliteeti. Ja võib öelda, et mis on domeeni spetsiifiline või siis valdkonna spetsiifiline. Loomulikult on kvaliteet parem, kui on sellele valdkonnale spetsiifilisi andmeid. Sinine joon näitab üldkeelt või siis tavakeele tõlkeid. Aga spetsiifilistemate tekstide jaoks on siis andmevajadused palju suuremad. Milliseid andmeid on vaja? Põhimõtteliselt igasuguseid tekste, kus on sõnu. Ja need dokumente, millel on tõlked olemas. Näiteks kõned, aruanded, veebisaidid, brosüürid. Ja samas on ka olulised ükskeelsed tekstid, sest et need annavad süsteemile parema võimaluse statistiliselt analüüsida ja valideerida neid lahendusi, mis süsteem siis pakub. Ja see aitab hinnata, mis on parim väljundi lahendus. Kõige parem allikas on siis, nagu ma mainisin, tõlked. Ja need tõlked võivad olla erinevates vormides, dokumentidena. Tavaliselt, mida me oleme näinud, kõige rohkem on siis PDF ja dokke kõige rohkem. Kuid samuti Excel spreadsheet, Exceli tabeleid, TXT laiendiga, RTF laiendiga faile. Võib-olla teie jaoks on kohati keeruline neid andmeid niimoodi paralleelselt esitada, kui on tegemist sadade tõlketekstidega, aga igal juhul siin aitavad meie spetsialistid, kes ekstraheerivad ja puhastavad andmeid, nii et ärge selle vormi üle liiga palju muretsega, see tehakse hiljem korda nagunii. Ja Trados on muidugi kõige parem vorm, DBX, Excel failid. Ja DBX formaadis tõlke andmed, need on kõige paremad. Nii et me oleme rääkinud jah tekstist, kuid igasugused sõnastikud, taksonoomia, kõik tõlked, ameti asutuste nimed
tiitlid, ametinimetused, kõik on väga-väga kasulikud just meie otstarbeks. Näiteks see süsteem, mida Richards näitas, mida kasutati Riias. See oli just väga kasulik selleks, et otsustada, kuidas kõiki neid ameteid inglise keeles nimetada. See oli selline poolstandardiseeritud tõlge sellisel juhul. Ja ontoloogilised ressursid on väga olulised. Kust neid andmeid leida võib? Loomulikult suur osa andmetest on juba internetis olemas erinevates vormides. Kuid samas on ka selliseid nähtamatuid andmeid, arhiiviandmeid, mis on kusagil salvestatud. Info, mis on siis salvedesse pandud ja väljapoole välja ei paista. Kuid need ressursid võivad isegi suuremad olla. Nagu Margit ka mainis, siis üks võimalus, mida me võiks näha, on siis avalik sektor, kes tellib siis erasektorilt tõlkeid. Ja tavaliselt võetakse vastu ainult tõlketekst, kuid samas oleks ja kui need oleks mõlemad. Kuid ettevõtete jaoks on see muidugi hea tõlke büroode, neile jääb ju tõlke mälu. Ja need tõlke mälud oleks väga kasulikud, nii et siin soovitaks tõlke büroodel vaadata üle oma kokkulepped, kui te näiteks sõlmite koostööleppet, siis miks mitte sinna panna juurde klausel, mis võimaldaks ka saata tagasi tõlke mälu tellijala. Ja seal peaks olema ka selgelt välja toodud, mis on siis IPR-i õigused. Ehk siis intellektuaalomandi õigused, mis nende tekstidega on seatud. Siin on suhteliselt selline geneeriline pilt sellest, kui palju tegelikult andmeid internetis leidub. Ja tihti peale me ei anna endale aru sellest, et kui palju tegelikult infot on selline, mida me ei näe. Ja on oletatud, et sellises süva veebis võib olla kuskil 96% kõigist andmetest. Ja need on siis andmed, mis on mingi parooli taga kinni. Kui me kogume ja hoiame neid keele ressursse, siis peame ka saama aru nende elutsüklist. Meil peab olema mingi kas siis ametlik või mitteametlik andmetöötluse strateegia paigas. Sest et kui panna kõik tõlkemelud ühte suurde andmebaasi, siis võib tekida olukord, kus tõlkija pärast peab 200 vasteseast valima selle õige. Aga näiteks kui neile anda ja mingi märge juurde, et siin on vanemad vasted, siin on uuemad vasted, mis sobiks paremini, millise tõlke ülesande puhul, siis see sellest oleks ju palju rohkem kasu. Siin on siis andmete eluiga. Kõigepealt tuleb määrata, millised andmed on. Need andmed toodetakse, valideeritakse. Siis need jagatakse. Ja väga oluline osa on ka nende alalhoidlemine ja nende hooldamine. Näiteks mõned asutused on oma andmeid pannud DVD-dele või CD-dele,
ja aastad hiljem, mõned aastad hiljem ei ole need enam kasutatavad, nii et see andmete füüsiline hoidmine on ka väga oluline aspekt. Ja muide kõige parem viis neid säilitada on neid jagada, rohkem koopiaid teha. Ja sellel tabelil näete, kuidas meie saame aidata. Kõigepealt saame aidata andmete tuvastamise ja valimisega, mis teil on, mida saaks kasutada. Samuti saame aidata tuvastada nende dokumentide õiguslikku staatust. Suurem osa avaliku infot katab PSI direktiiv, kuid on juhtumeid, kus on raske aru saada, mis on dokumentide õiguslik staatus. Ja meil on juriidiline abiliin, mida võib, kuhu võib helistada. Ja nemad aitavad hinnata siis andmete juriidilist staatust. Samuti võib tegelikult neid abi küsida, et näiteks parandada teie kokkulepete kvaliteeti tõlke büroodega. Meie konsortium, meie partner ELDA, selline instants saab aidata just nende juriidiliste küsimustega, mis puudutavad keele ressursse. Mõned võtted võivad olla päris kasulikud. Me juba rääkisime siin isikuandmetest, et neid ei saa oma originaalvormis jagada, aga kui neid andmeid anonymiseerida, kui näiteks asendada inimeste nimed mingisuguste suvaliste keelestruktuuridega, siis võib nendest andmetest veel kasu olla. Samuti saame aidata menetlusega ja andmete ettevalmistamisega. Siin on põhimõtteliselt slaidil juba kõik see, mida ma teile mainisin. Ja soovitame rakendada, et andme töötluse strateegiaid ja muidugi need peavad lähtuma teie andmetest, mis on juba olemas, mis on salves, mis formaadis metadata on. Dublin Core on üks vorm, mida kasutatakse väga palju. Aga siin punases näete neid väljasid või neid indikaatoreid, mis on väga olulised. Ja mida rohkem andmeid teil andmete kohta on, seda parem neid andmeid käsitleda on. Ja loomulikult on väga palju tehnilisi teemasid selle kõigega seotud. Te võite andmeid saata selle originaalformaadis. Ja meie konsortsium siis hoolitseb selle nende andmete organiseerimise ja puhastamise eest. Ja tulemusega saame paralleel andmed, mida teie omakorda saate ka kasutada. Mis puudutab puhastamist, siis selle jaoks on meil erinevaid vahendeid. Näiteks masin tõlke puhastamise jaoks on meil sellised andmete ekstraheerimise programmid. Nad tõmbavad sellest tekstist välja teatud sõnu ja fraase ja siis
asettavat nad vastavuussa või panevat nagu paralleelrööbastele nii-öelda? Üks tavaline probleem on ka see, et tekst ei pruugi olla ühes keeles. Aga meil on sellised valideerimistöövahendid, mis aitavad filtreerida tekste. Ja nad tunnevad ära, kui teksti on sattunud muus keeles teksti. Ja seda siis saame vältida igasuguste veidruste tekkimist. Ja nende andmete üleandmise kohta räägin hetke pärast. Üks võte, mida me konsortsiumis kasutame, mida me ka teile pakume, on Let's MT tehnoloogia. Selle töötas välja Tilde koostöös akadeemiliste institutsioonidega. See on masintõlke platform, mis töötleb toorandmeid, ütleme siis Word dokumente või Exceli tabeleid. Ja ta seadistab need dokumentid, paneb nad teineteisega vastuvusse. Ja kui teil on nii-öelda toor andmeid, siis saate ka paluda meilt juurdepääsu sellele platformile, saate kasutajanime parooli ja siia sisse logida. Siia saate oma dokumente üles laadida ja see platform siis automaatselt genereerib sellise paralleelse andmestiku tulemusena ja te saate seda pärast kasutada tingimusel, et neid andmeid saab jagada ka Euroopa Komissioniga. Ja siin näete tulemust, mida te võite oodata sellest protsessist. Siin on inglise ja kreekakeelsed paralleeltekstid. Veel üks teenus, mis võiks olla kasulik, on Taas platform. Ja taas on Terminology as a Service või terminoloogia teenusena. See on väga hea just terminoloogia töö jaoks. Ja see on webipõhine platform, kuhu saate üles laadida oma dokumentid. Platform kasutab statistilisi algoritme. Ja siis vastu saate Exceli tabeli. Ning see aitab teil paremini aru saada sellest, millist terminoloogiat teie institutsioonis kasutatakse. See on ka seotud IATE ja teiste terminoloogia ressurssidega. Ning ta on seotud standard tõlgetega. Ning, et see võiks olla ka teie töös üsnagi kasulik terminoloogia ja andmed, mis sellest välja tulevad, võiks olla kasulikud masintõlke kohandamiseks. Juba rääkisime ka juriidilistest teemadest, juriidilise staatuse tuvastamisest. Te saate kasutada näiteks anonymiseerimist. See tähendab siis igasuguste isiklike andmete eemaldamist tekstist. Ja siis litsentsilepingud. Nende näidised on meil olemas, mida me saame anda litsentsilepingud kolmendate osapooltega. Need on suhteliselt standardsed.
ja neid kasutades saate kindlustada, et teie õigused on maksimaalselt kaitstud, mis puudutab nende andmete tulevast kasutamist. Rääkisin juba anonymiseerimisest. Nende võtete eesmärk on siis see, et need andmeid ei saaks nii-öelda lahti harutada, et siis tuvastada, kes on nende andmete taga nii-öelda. Ja need asendused, mis kasutatakse nimede asemel, need peaksid olema suhteliselt geneerilised. Mis puudutab hooldust ja andmete säilitamist, jagamine on kõige parem strateegia. Eestis on Eesti keeleressursside keskus, kes pakub seda teenust ja ka neid võimalusi hoida ja hooldada oma andmeid. On olemas ka ELRC salv, kus te saate andmeid hoida. Ja jällegi saame teilt aidata terve selle protsessi jooksul. Selle tegevuse edu sõltub väga suuresti teie huvist ja teie tegevusest. Ja just keelde jaoks nagu eesti keel või minu emakeel läti keel on see veelgi olulisem. Me peame kõvemini vaeva nägema, et asju hoida samal tasemel kui suuremate keeltega on. Te olete kõik teretulnud ELRC portaalis, siin on selle webisaidi aadress, seal on kõik info saadaval. Ja andmeid võib ka anda edasi selle portaali kaudu. See andmepank lanseeritakse neil päevil. Ning koostöös partneritega oleme pannud kokku kataloogi, et on, oleks näha, millised andmeid on, millised institutsioonid juba andnud ja siia saate ka oma andmed sisestada. Teil ei kuule kahjuks ilma mikrofonita. Oleneb, kuidas te ennast kõige mugavamalt tunnete. Te võite andmeid kohe jagada, kas või täna õhtul. Võite mulle meili teel neid saata sama. Võtame ühe näite. Teil on toimik, kus on Wordi failid või PDFid ja nende tõlked. Mida te võite nendega teha? Te võite need zip failiks kokku panna, kui see ei ole liiga suur ja te võite ja te tahate neid kohe jagada, mis oleks juba väga kena. Siis võite need edastada meile meiliteel. Seal webisaidil on ka vastav meiliaadress saadaval. Ja paari päeva pärast on ka saadaval veebipõhine ankeet, kuhu saab andmeid lisada. Ja meie peadirektoraat ka on mõelnud selle peale, et kui te ei taha konsortsiumi kaudu jagada andmeid,
saab olema tulevikus võimalik ka otse peadirektoraadile saata andmeid. Ja võib ka juhtuda, et te tahate osaleda, aga te ei ole juriidilises staatuses päris kindel või te ei ole kindel, kas neid andmeid saab kasutada või mitte, kas on piisavalt puhas või mitte. Võib-olla on dokumendid mitmes keeles. Siis palun võtke ühendust meie konsortsiumiga ja pakume teile ka tehnilist tuge. Selle jaoks on meil abiliin olemas. Saate alati helistada sellel numbril. On ka veebiankeet või veebifoorum pigem ja on meiliaadress. Neile institutsioonidele, kes tegelevad lähemalt keeleressursside tööga, kellel on suurem huvi andmetöötluse vastu koha peal, siis saame ka aidata anonimiseerimise vahenditega, andmete ekstraheerimise vahenditega ja puhastusvahenditega. Nii et oleme teie teenistuses. Ja see ongi laias laastus kõik. Ja tahaksime teid kõiki julgustada osalema selles tegevuses. Kindlasti võtke meiega ühendust ja saab ka olema sel aastal veel muidki sündmusi, konverentse, kus saate osaleda. Ja meil oleks ka hea meel saada teilt tagasisidet. Selle töötoa kohta, koordineerimise kohta, teie murede kohta, ettepanekuid kuuleme hea meelega. Ja sellepärast on teie materjalides ka tagasiside ankeet. Nii et palun täitke see ankeet ära. Enne kui te siit lahkute ja kõik soovitused, kommentaarid on tere tulnud. Suur tänu teile kõigile! Ja me oleme küll ajakavas väga maha jäänud, aga kui teil on kiireid küsimusi või kommentaare, siis nüüd oleks õige hetk selleks. Viimane võimalus. Näib, et oli pikk päev, aga täna on, et jäite meiega. Et olite huvitatud, et kuulasite ja jäite tööda lõpuni. Suur tänu meie partneritele. Täna on Jaanale. Täname Euroopa Komisjoni esindust, DG Connecti, Kadrit, Eesti keeleressursside keskusest ja teile kõigile aitäh! Jah, ma ei hakka pikk lõppjuttu ka rääkima. Suur aitäh kõigile, et te vastu pidasite. Oli pikk ja ma loodan siiski, et huvitav või vähemalt huvitekitav üritus. Väljas saab veel kohvi, palun võtke kaasa ka oma tunnistused.